Masya Allah. Orang-orang ini pada gila apa? Dongeng aja dipercaya. Sirik, Pak Sabar. Nek inyong eluk senter wasiat kuwe ya, tak rubah dadi kodok kolo. Gawat, Yang Mulia. Puluhan warga ikut memukul-mukul pohon ini. Mereka juga cari senter wasiat itu. Dasar manusia serakah. Mereka iri dengan Sentong. Karena dia mendapatkan senter wasiat itu. Terus gimana dong, Yang Mulia? Usir mereka dari sini. Baik, Yang Mulia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pok, udah mau tutup nih, Pok. Tumben sore-sore. Oh. Iya, Pok. Ayo mau nyari Sintong, dia belum balik udah jam segini. Mau beli apaan, Pok? Aye, beli gula aja deh ya sekilo. Oh deh, aye juga sama deh. Oh iya. Hah? Waalaikumsalam. Akhirnya lo pulang juga, Tong. Dari tadi Ma udah was-was, khawatir nih, Mak. Mak, Tong udah dapetin senter wasiat. Hebat lu, Tong. Bisa dapetin senter wasiat. Coba deh dites dulu. Siapa tahu senter wasiatnya palsu. Bener ya, tentang tes ya. Iya dah, coba tes deh. Tes. Bismillahirrahmanirrahim. Beneran deh, Tong, itu senter wasiat. Kalau gitu, lo coba senter ke muka emak. Kata orang-orang, muka bisa jadi lebih cantik kalau di senter itu. Iya. Siapa ya, Mak? Oh, Fatime, kok mukanya jadi lebih kinclong? Ayo juga mau kalau gitu deh, Po. Ayo juga mau dong, supaya badan Ayo jadi kurusan nih. Yuk, kasih tahu warga yuk. Yuk. Makasih ya, Pak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada ayah sendiri, Bos. Si Entong tuh beneran punya senter wasiat. Hah? Senter wasiat? Dia dapat senter wasiat. Iya, Bos. Udah dites, Bos. Kuenya disorot pakai tuh senter. Wah, langsung banyak. Terus mukanya Ibu Fatime tuh, emaknya si Entong, disorot juga pakai tuh senter. Wah, langsung kinclong. Hah? Waduh, berarti kita keduluan dong, Bos. Oh, iya, Bos. Tenang aja. Kan kata Pak Ustadz senter itu ada 5. Jadi kan masih sisa 4. Iya, diambil Entong atuh ya. Iya. Nah, jadi sisa 4 senter itu buat kita nih. 1, 2, 3, 4. Ayo. Yuk. Ayo kita cari wasiat. Masya Allah. Orang-orang ini pada gila apa? Dongeng aja dipercaya. Sirik, Pak Sabar. Nek inyong eluk senter wasiat kuwe ya, tak rubah dadi kodok kolo. Gawat, Yang Mulia. Puluhan warga ikut memukul-mukul pohon ini. Mereka juga cari senter wasiat itu. Dasar manusia serakah. Mereka iri dengan Sentong. Karena dia mendapatkan senter wasiat itu. Terus gimana dong, Yang Mulia? Usir mereka dari sini. Baik, Yang Mulia. Hai manusia, sedang apa kalian di sini? Aduh. Pojin, kita ini pengen dapetin senter wasiat buat ngelipat gandain makanan. Boleh ya, Pojin nih, boleh? Iya, Pak, sama. Ayo juga pengen jadi tambah cantik. Kalian hanya akan merusak pohon-pohon ini. Baiknya kalian pergi saja. Bakayu, Jin. Inyong-inyong ki urung entuk senter wasiat. Masuk ke balik ke bolok. Enak bae mau ke desit. Dasar keras kepala. Paksa saya usir kalian dengan cara paksa. Rasakan tuh kentut saktiku. Bang Salim. Kesel gue sama dia. Empet. Gaya-gayaannya sok kagak butuh sama gue. Giliran gue butuh sama dia, dia sok jual mahal. Padahal pan gue tahu sebenarnya dia butuh gue, demen juga sama gue. Cuman aja gaya-gayanya belagu. Hah, ntar lihat. Lu lihat, gue puji-puji sampai GR lo, lihat. Bakal demen sama gue. Empok Lela. Kebetulan ketemu di mari. Ayo cuma mau nanya ini, kira-kira penampilannya udah keren belum? Ganteng no, lihat mukanya mengkilat no, kayak porselen kolam renang. Mata abang aja bercahaya kayak planet Mars. Pakai apa aja bang congcok? Pakai kantong plastik aja cocok bang. Makasih ya. Orang gila, pakai apa juga congcok. Telanjang juga congcok lu. Assalamualaikum Fatime. Waalaikumsalam. Pak Ustadz, duduk Pak Ustadz. Iya, terima kasih. Perasaan hari ini beda banget Fatime. Beda bagaimana Pak Ustadz? Ya lebih kinclong gitu loh. Maksud Pak Ustadz, ayo jadi tambah lebih cakep gitu. Ya, kurang lebih gitu deh. Pak Ustadz bisa aja. Jadi bikin ayah malu. Terus sama dagangan lo juga nih, perasaan tambah banyak ya. Iya, kan ini semua berkat senter wasiatnya Pak Ustadz. Hah? Senter wasiat? Maksud lo apa? Pak Ustadz bagaimana sih? Kapan sih Entong? Katanya itu Pak Ustadz yang cerita. Kalau ada senter wasiat, nah si Entong udah ketemu tuh senter wasiatnya. Makanya abis itu dagangan ayah di senter tuh sama si Entong. Makanya jadi 2 kali lipat. Terus mukanya di senter juga deh. Jadi ayah tambah lebih kinclong. Masya Allah, Fatime, itu cuma ada di dongeng-dongeng aja. Tahayul tuh. Udah mendingan ente bikinin teh manis pakai es. Biar nih otak adem deh. Jangan ceritain gitu-gituan lagi deh. Panas gua. Itu beneran loh Pak Ustadz. Itu senter wasiatnya beneran bisa bikin muka ayah tambah cakep, tambah kinclong. Muka ayah tambah cakep kan Pak Ustadz? Iya kan Pak Ustadz? Tambah lebih cakep kagak? Jamile. Pak Ustadz, ayah tambah cakep kagak? Iya. Enggak. Tadi Pak Ustadz bilang ayah lebih cakep. Tambah cakep nggak? Jamile. Kan tadi udah dibilang. Kan rezeki, Pe. Minggir. Jangan keganjenan jadi cewek. Gini, Tong. Kita kan udah sahabat lama. Jadi boleh kagak gua pinjam senter wasiat lo? Kagak bisa, Mat. Kalau gitu, Siti aja yang minjem. Kita kan sepasang kekasih. Jadi milik lo, milik Siti juga. Milik sama-sama. Iya, milik kita juga. Iya, bener-bener. Mat. Ti, maaf ya, kagak bisa. Ini senter amanat, kagak boleh dikasih ke orang sembarangan. Udah ya, Pe. Benar. Ih, ganjen. Ayah bilang juga apa, Bos? Kagak bakalan dikasih. Ya udah, kalau kita pakai cara kasar, gimana ya, Bos? Ayah nggak setuju, ah, Bos, ah. Siti! Kasih Po ya. Iya, sama-sama. Ya, datang lagi. Kita bapu yang aja. Gue puji-puji aja dia, biar dia cepet pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Kebiasaan, Po. Tapi no problem, no problem. Kebetulan Aye udah kangen banget sama Empo. Saking lamanya nggak ketemu, ampe-ampe muka Aye dirubah jadi ganteng kayak begini. Iya, Bang Salim tambah ganteng. Tambah keren. Tambah berkilau mukanya, bercahaya, mengkredep-mengkredep. Ya udah deh kalau gitu. Aye mau beres-beres dulu nih. Ah, ilem, Pok. Baru muji bentar aja udah nyuruh Aye pulang. Emangnya Empok nggak pengen apa yang lihat muka Aye lebih lama lagi? Aduh, Bang Salim yang ganteng. Sebenarnya bukannya kagak puas, tapi masalahnya kan Aye mesti ngeladenin orang-orang. Kalau ngeladenin Bang Salim terus nanti bisa tutup dong warungnya. Iya juga sih. Lama-lama kasihan si Entong lagi ya. Dah, Bang Salim yang ganteng. Aduh, nih senter. Tokcret juga nih senter. Yaudah, Pak ya. Ayo pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ganteng. Dilihat dari sedotan ganteng.